to your favorite modern world. Bonjour tout le monde! Comme vous allez pouvoir le constater, je reviens à une période plutôt forgeronne. Il faut dire que maintenant, lorsque je lance Bandcamp sur mon navigateur web, le portail s'ouvre sur la page des albums les plus écoutés avec des filtres permettant de sélectionner les genres. J'ai cliqué sur Metal, puis Metal Progressif pour faire bonne figure, et je suis tombé sur plein de groupes totalement inconnus. Du coup, j'ai commencé à parcourir la collection de ces trésors avec avidité. Le premier album qui m'a chatouillé les oreilles est Under the Shadow of a Foreign Sun, sorti le 5 juillet de cette année. C'est le duo brésilien composé de Luis Felipe Neto et de Igor Mera qui est derrière le groupe Piamateur. Mais sur cet album, de nombreux musiciens jouent avec eux, Luan Moura à la basse, Pedro Mercier à la batterie et 11 autres artistes invités dont Isadora Mello au chant et Jorgen Munkebi au saxophone. Under the Shadow of a Foreign Sun propose seulement 6 morceaux, mais 2 d'entre eux dépassent les 10 minutes et 3 autres les 8 minutes. Sorti du cours instrumental Macau Laments, qui coupe l'album en deux, il y a donc matière à écouter. Piamateur joue un métal progressif dans la veine d'Opeth, surtout pour ses guitares et ses claviers vintage, agrémentés de growls, de chants clairs et d'influences brésiliennes appuyées comme sur Canicula, le dernier titre chanté en portugais par Isadora. Outre ces caractéristiques, il faut noter le jeu de batterie de Pedro Mercier façon percussion tribale sur As Island Sink, par exemple, et le côté jazz fusion du second morceau Fallen Garden avec le saxophone de Jorgen. Un autre point à souligner ici, c'est qu'il s'agit d'un concept album de fin du monde, où le réchauffement climatique engloutit les îles et provoque une terrible canicule. Alors, malgré le titre traduit librement par mes soins, à l'ombre d'une toile étrangère, et une pochette médiévale fantastique, je ne peux qu'y voir un parallèle avec la situation actuelle de notre planète, la Terre. Bon, il est possible que je n'ai rien compris à l'histoire. Ce ne serait pas la première fois. Quoi qu'il en soit, l'album possède un indéniable côté épique avec une forte composante storytelling qui n'enlève rien à la dynamique de la musique. Le chant clair en contrepoint du growl semble crier sa souffrance quand le mâle exprime sa violence par la voix caverneuse. Je trouve Under the Shadow of a Foreign Sun parfaitement équilibré, captivant de la première seconde à la dernière, riche en atmosphère, du black metal au jazz en passant par la musique brésilienne. Un très bel album qui va rentrer dans ma sélection de l'album de l'année 2024, c'est tout dire. Alors allez l'écouter d'urgence. C'est tout pour aujourd'hui, et c'est déjà pas mal. À dans une semaine pour une nouvelle découverte. D'ici là, écoutez de la musique et allez au festival. Vous pouvez bien sûr cliquer sur le pouce si vous avez aimé cette chronique, et si vous voulez suivre les prochaines, abonnez-vous comme presque 200 personnes à ce jour. Bisous !